незвичайною. Так, після юбілею нашої парафії, цей юбілей триває, цілий год триває. І мені здається, що також після місії нас більше стало в костюлі, а Григор сьогодні разом з нами. Ось і одно, і друге корисно. Дякуємо за Богу, за Григора, за місію, за наш юбілей. Ось тому тішуся, що сьогодні можемо бути разом і черговий раз прославляти Бога у Евхаристії, в этой святої мші. А Слово Боже, яке сьогодні почуємо, воно тичить мудрість, тичить Божого володарства, до якого ми вміємося. Тому захочую усіх нас для того, як ми пережили ось цю зустрічу з Богом завжди достойно, важливо, у засяродженості на тим, що Бог до нас сьогодні хоче промовити. Отже, з цієї святої мші, помню, в наступних інтенціях, що Григор молиться за померлу Регіну, 20-ту годовину після її смерті, так само за всіх померлих сім'ї Мястовських, просячи Бога, як прийняв своє володарство в небі. Я готую найсвятішу офяру, цілюбую так само за померлих Анелю, Вацлава, Яна, Рейну, Віктора, Марину, Мчеслава, Юзефу, Олександра, Юрія, Геннадія, Францишка, Михалину, Петра, Болеслава, Аркадія, Леоніда, Анну, Францишка, так само просячи милосердного Бога, як прийняв своє володарство в небі. Так само всі наші просьби, з якими ми прийшли сюди, в цю святиню, складаємо на алтарі Пана, як ми могли годно молитися, перепросимо Бога за наші грехи. Спогадаємося. Богу всемогутному, и вам, братья и сестры, что с нашим явлением, думкою, словом, учинком и знаменованием, моя вина, моя невинная вина, тому прошу на святейшую, за всюду Пану Марию, усіх анголов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай злюбиться над нами Бог всемогутний, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Аминь.
za всіх, хто на Тебе сподяється, без Тебе нема нічого мощного, нічого святого. Отруи нас Твоей милосердностью, научи нас мудро користаться земными добротами. Объявили нас до добра вечного проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и благодать суетности Духа Святого, Бог празднующий веки вечные. Читання першої книги Володарства. У ті дні у Гібеоні з'явився пан Соломону уночі під час сну і сказав: «Что хочешь, как я тебе дам?» И сказал Соломон: «Теперь, пане мой Боже, ты поставил королем слугу твоего замест батьки моего Давида. Але я молодый и недосвеченный, как володарец, и вось слуга твой серед народа твоего, який ты выбрал, народа такого великого, что его нельзя полишить и переписать. Тому дай слузе твоему серце, якое буде розуміти, як керувати народом, як відрознювати добро і зло. Бо хто ж може керувати таким великим народом, як твой? І сподобалося пану тое, об чим Соломон попросив його. Тоді пан сказав йому: «Покольки ти попросив себе гэта, а не просив довго життя, багаття або згуби свого ворога, але просив розуму, щоб уметь судить, то я зроблю поводле твоего слова. Я дам тебе такое мудре і розумне серце, якого не було до тебе ні у кого, і не буде після тебе». Это Слово Божие. Дякую вам. Я сказав: «Мой
Читання послання святого апостола Павла до Римлян. Брати, ми відаємо так само, що тим, хто любить Бога, покликаним по Його постанові, усё содейничает деле добра ихнего. Бо кого Он наперед познал, того и предвызначил быть подобным до образа Сына Своего, как Он был першородным между многими братами, а кого предвызначил, того и покликал, кого покликал, того и оправдал, а кого оправдал, того и уславил. Что ж скажем на это, коли Бог за нас, то супроть нас? Той, який Сина Свого не пошкодував, але віддав Його за усіх нас, як каже нам, не дасть і разом з ним усього. Гэта Слово Божие. Дякую вам, Богу. Читание Святого Евангелия по Матфея. У той час Єсус сказав народу: «Володарство небесне подобне доскам, схованого в полі, які знайшов чоловік і утаїв. У радості від гэтага ён ідзе і прадае ўсё, што мае, і купляе гэтае поле. Яшчэ валадарства нябеснае падобнае да купца, які шукае прыгожых пярлін. Знайшоўшы адну каштоўную пярліну, ён ідзе і прадае ўсё, што мае, і купляе яе. Валадарства нябеснае падобнае таксама да нерада, закінутага ў мора, што збірае рыбу всялякага кшталту. Калі ён напоўніўся, яго выцягнулі на бераг і, сеўшы, добрае сабралі ў посуд, а благое выкінулі вон. Так будзе пры сканчэнні свету. Выйдуць анёлы і аддзеляць ад праведнікаў благіх і кінуць іх у вогняную печ. Там будзе плач і скрыгатанне зубоў. Jesús spytał się mnie: Czy rozumiecie już гэта? I odkazali mu: tak. I on же сказал ему: Вось чаму всялякі кніжнік, навучаны праваладарства небеснае, падобны да гаспадара, які выносіць са скарбніцы сваёй новыя і старое. Гэта слова Пана. Дорогие сестры и браты, так, уже от довжейшего часу я проповедь не казал, так трошки неёмко, что Александра не ведаете по трафу. Але думаю, што вось сённяшняе слова, якое мы пачулі, яно само ў сабе можа нам шмат чаго сказаць, нават калі я нічога не гаварыў. Сённяшняе першае чытанне з кнігі валадарстваў вось чуем пра гісторыю цара Саламона, якому аб'явіўся Бог і запытаўся: вось чым табе дапамагчы? Прасі ўсё, што хочаш.
серце доброе. Попросил так само умение отрознивать добро и зло. А значит, так само попросил что? Мудрость. Попросил мудрость. И вот я еще мне нравится так само, что Жека Жбович очень мне нравится, у нас устав нравится, и очень один молодец, что так само полегче разом со мной. А вот что уже чул, что я сказал, а они люди подсказывают со мной. Вот я так подумал, когда до меня Бог пришел и сказал, Бог, проси, что захочешь, что б я попросил. И думаю, что вот это слово так само, я не отказал себе на питание, думаю, что в каждом сердце себе может отказать на это питание. Но я думаю, что не все из нас попросили то, что попросил Соломон. Думаю, что есть в нашем житті вельми багато різних проблем, справ, клопотів, долгов там і різних інших речей, які треба було по першу чергу закрити. І тоді нам здавалося, що все, життю вдалося. А Соломон попросил мудрости, как керовать народом, как отрознивать добро и зло, как иметь мудрое сердце, доброе сердце. И думаю, тут есть нам про что подумать. Варто здесь поставить себе на место Соломона, короля Соломона. Потому что по-заправдному то, что уключая у себе дар Божьей мудрости, и он показывает нам сапраўды те речи, которые не подданные мудрости этого света. Потому что мудрость этого света, да, нам диктует в первую чергу некие материальные наштовхи, то, что болит, кто типа попросил здоровья, кто еще нечего, да. Всего этого нам не хватает. И это, все ведаем, мы это все разумеем. Потому что человек имеется, да, счастливого життя. Что значит, по земному счастливое життя? Это значит, что быть здоровым, как у него хапало, не отчувать никакого недохода, терпения, и значит, все нормально. По-божьему это иначе. Сегодня Иисус в разговоре со своими учнями так само отказывает от этого питания, научающий их про владарство небесное. Иисус вельми часто, и мы ведаем это, постамічні, напевно, читаємо Святое Писание, да, то розуміємо, що Ісус часто промовляє до своїх учнів у приповістях, поравнанням. Да? І сьогодні так само Ісус, розповідаючи про Божє владарство, каже про чоловіка, або про чоловіка, який знайшов у полі скарб. Что такое скарб? Не ведаю, скарбом может быть для кого-то, не знаю, 5 рублей. Может быть скарбом тебе? Не совсем, да? Ну, там, некая, не знаю. Что еще может быть? Красивая машина, да? Может быть скарбом тебе? Может? Мнения разделились. Я понял. Вот. Але, когда Иисус это говорит про скарб, машина, она часовая. Она с часом там треба будет и масло менять, часом колеса менять, там тормоза, и она в конце концов сгибает, и ее выкинет, да, не продадим. Значит, это скарб не постоянно. А я говорю про этический скарб, который сопроводит скарб, не знаю, сколько это может быть, $1 миллион, 2, 5, 10, да? Можем с собой фантазировать, да. Але скарб это что тяжко себе уявить. Что возьмет человек, продал все, что має, для того, как купить это поле. А значит, остался голый босы с полем. И это варто было того. Ось так само черговий приклад Єзуса. Він говорить про купця, який шукав пригожих перлин. Хто відає, що таке перлин? Жемчужина. Хорошо. Слухаю справа, кто-то подскажет. Вот. Да, это жемчужина, да, который там
пускаюць у моры, у гэтых вось ракушках розных, да? І вось гэты купец ізноў ідзе і прадае ўсё, што мае, усю сваю маёмасць абсалютна і купляе гэтую перліну. Таму што? Таму што ведае, што яна з'яўляецца нашмат больш каштоўная, чым усё, што ён меў. Як бы гэта аванс, альбо, скажем, як это аванс, праект на будущее, да? Праект на будущее. Бо, наприклад, хтось купляє нерухомість, хтось купляє які там, не знаю, каштовні речі, да? Там, знову ж, перлини, кам'яні, там, старинні які речі, да? Для того, як там пізніше, з часом набирає, скажем, моці, да? Становиться дорожейшим. Так само ось з гэтым купцом, так само з гэтым чоловіком. І що Ісус хоче сказати? Что для Божьего владарства, якое является скарбом нашим, нам продать еще. И сегодня, может быть, каждый из нас некое запытается про то, что ты, что я готов продать для того, как отрымать этот скарб. Что ты готов продать для того, как отрымать этот скарб? И, конечно, тут не говорка зараз про материальное, да, потому что можно зараз пошишение, да? Альбо думаць, што можна прадаць. Jesús, як бы, калі гаворыць пра гэта, то мае на ўвазе, што ты робіш для таго, каб гэты скарб асягнуць. Я сёння раніцу ў Балцерчыне рассказывал такую гісторыю, дастаткова, можна сказаць, з аднаго боку трагічную, адной дзяўчыны, якая была з багатай сям'і. Это был здесь период средневечья, и она как бы служила при королевском дворе. То есть, праз некоторый час, она была вельми пригожая, праз некоторый час она там стала там, первой девчиной дворы, да, потому что ее все ценили, любили, она была разумная, пригожая и так далее, пригожа оправдалась. Але праз некоторый час королева, якой она служила в дворы, да, померла. И для нее, это здарение, эта смерть королевы была таким великим потрясением, что в ее сердце народилось ожидание покинуть свет, покинуть все и уступить в монастырь. И, конечно, она попробовала. В один монастырь пошла, и не приняли, отказали. В другой монастырь пошла, и так само отказали. В третий, и снова ее не приняли. Почему не приняли? Потому что сестры решили, что такая пригожая девчина не может быть в монастыре, да? что як бы коли-нибудь такую пригожую девчину принять в монастырь, ну то конечно так не зовсім так відбувається. І ось эта девчина вирішила якби зробити щось, що допомогло б їй уступити в этот монастир, значить так само здійснити свою якби мару і мету. І вона нагрела там кистиковала труд железа, да, и гэтым путом себе по твары как бы несколько раз приклала. Да? Для того, как не быть пригожим. Для того, как сгубить эту пригожость целестия. И позднее провели ее в монастырь. Как бы, кажу, что история с одного боку трагичная, а с другого боку она показывает, что для них было самое важное. Что она хотела здобыть, и она здобыла, ну, любой ценой, нават ценой своей Божьей пригожости. И позднее она у дзённіку, які вела в монастыры, на вокладцы написала, что колись я распальвала, ходила для того, как показывать свое пригожее одеяние, как оно пригоже пахло. А сегодня я как бы спалила свой твар для того, как знайсці жыццё молитвы, сузірання Бога. И, конечно, как бы по-чалавечаму это не зусім як бы правильно, мы можем з гэтым не згаджацца. Але эта история так само показывает на то, что все ж таки для нас, как христиан, Божье владарство, яно повинно быть на першым месцы. Про його варто думати, про його варто марити, про його треба
спалаціцца. І мы гэта можам рабіць дзякуючы Божай мудрасці. Сёння Езус таксама распавядае пра тое, што пытаючы сваіх вучняў, ці зразумелі вы гэта? Яны адказваюць так. Езус кажа: вось чаму усялякі кніжнік, навучаны пра валадарства нябеснае, падобны да гаспадара, які выносіць са скарбніцы сваёй старое і новае. Што гэта значыць? Вось кніжнік, які навучаны пра валадарства нябеснае. Той, хто пазнаў Божую мудрасць. Той, хто адкрыў у Божым Слове, што валадарства нябеснае, яно на першым месцы заўсёды павінна быць у жыцці чалавека. І таму ён у гэтай скарбніцы мае там розныя рэчы. І старыя, і новыя. Але ён ведае, калі што дастаць. Таму што ён мае Божую мудрасць. Таму што ўсё гэта падпарадкавана вось гэтаму Божаму валадарству, да якога ён імкнецца, павучаны Божай мудрасцю. Таму сёння жадаю ўсім нам гэтай Божай мудрасці, каб мы заўсёды клапаціліся пра Божае валадарство ў сваім жыцці, каб мы пра яго марылі, каб мы пра яго думалі, каб яно сапраўды займала месца в нашым жыцці, каб яно было заўсёды наперадзе, перад вачыма. Тады вось сапраўды мы будзем людзьмі, якія могуць назваць сябе хрысціянамі, а значыць падобнымі да Хрыста. Аминь. Вызнаем нашу веру в единого Бога. Отца всемогущего, Створителя неба и земли, всякого вашего и неважного, и в единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего единородного, Зайца народженного, верующий веками, Бога от Бога, святого от святого, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не скорого, одиносудного Отцу, ради якого все сталось, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и вживился от Духа Святого, с Девы Марии, и ставший человеком, укрыжованный так само за нас, при Понтии Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес по воле Писания, и взошел на небо, сядет праворуч Отца, и снова придет в вами, судить живых и померлых, и его владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походит, якому разом Зайцом и Сыном належит поклонение и хвала, який промовлял пророков. Веру в один и святый католический апостольский костел, вызнаю один крест для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. З вірою в Божу моць Ісуса Христа, узнячом праз Його заступництва до Бога Отця наші супольні молитви. Молимся за святый костел, как его вера, надея и любовь показывали свету шлях до Божьего владарства. Тебя просим, Выслухай нас, Пане. молимся за святого Отца, как под кіраўніцтвом Духа Святого ён содейничал умацаванню сярод християнам сапраўднай еднасці. Тебя просим, Выслухай нас, Пане. молимся за кіраўнікоў дзяржавы, каб вырашаючы цяжкія праблемы, яны кіраваліся прынцыпам супольнага дабра для ўсяго грамадства. Тебя просим, Выслухай нас, Пане. молимся за молодых людей, якіх Христос кліче проповедовать добрую новину о Божьем владарстве,
каб дзеля яго яны змаглі пакінуць усё і знайшлі ў гэтым сапраўднае шчасце. Цябе просім, выслухай нас, Пане. молімся аб добрым надвор'і на час сёлетняга жніва. Цябе просім, Выслухай нас, Пане. молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой літургіі, каб мы ўмелі дзякаваць Богу за атрыманую ад Яго дапамогу. Цябе просім, Выслухай нас, Пане. Сьогодні іменіни всіх ганнів, тому помолимося за всіх ганнів наших парафій, потрібні ласки, заступництва Святої Ганни, бабулі Пана Єзуса. Тебе прощення. Выслухай нас, Пане. Молимося так само за всіх водителів різних абсолютно транспортних сродків. Вчора був спомінь Святого Кшиштофа, куди водителів, так само, як наші шляхи завжди були згодними з Божими шляхами. Тебе прощення. Выслухай нас, Пане. Молимся за наших близких померлых, за святой памяти Регину, 20-ю годовину после смерти, так само за всех померлых семей Мястовских, так само молимся за померлых Анелю, Вацлава, Яна, Релю, Виктора, Марию, Чеслава, Юзефу, Александру, Юрия, Геннадия, Франтишка, Михалину, Петра, Болеслава, Аркадия, Леонида, Анну, Франтишка, как Бог принял их у своего владарства в небе. Тебе прощим. Выслухай нас, Пане. Прощим Тебе, Боже. Учени, как мы не переставали узносить до Тебе молитвы и учились распознать Твою волю. Прас Христа, Пана нашего. Аминь. Молитесь, братья и сестры, как мою и вашу отвязу, принял Бога и следующим нам документ. Нехай Пан Бог прийме отряд з рук Твоїх, на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому престолу святому. Всемогутный Боже, прими дари, які ми Тобі складаємо з того, що дякуючи Твоїй, що Христі отримали. Нехай прозмог Твоей ласки, когда вера осветить наше земное житье и приведи нас до радости вечной, прас Христа, Пана нашего. Аминь. Пан с вами. І з Духом Твоїм. Укор в сердце. Подякуем Пану Богу нашему. Сотворный годно, это и справедливо, слушно и избавленно, как мы завсёды всюди Тебе складали подяку, Пане святый, Ойче всемогутный, вечный Боже, у Тебе мы живем, рухаемся и снуем, и в нашем земном вандровании завсюди отчуваем Твою добрыню, и носим в себе
z radością wzklikajuszy. Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму еднасць з усім касцёлам у першым столетті, калі Jesús Христос увасрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе усемагутны Бог. Асвяці гэтыя дары разум Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Jesúsa Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на муки, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящает смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего Христа хвале. Успоминаючи смерть і жертвы повстання Твоего Сина, аферуем Табе, Пане, для життя і для избавлення. Дякуючи, що учинив нас годними стоять перед Тобою і служити Тобі. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, тримаючи тіло і кров Христа, Дух Святий забрав в одно. Pamiętaj, Panie, pra Kościół Twój rozsiany po всім świecie, udoskonalnia ku lubowi, razem z Popą naszym biskupom naszym Józefem i usich duchowieństwa. Pamiętaj tak samo pra bratów i sióstr naszych, jak nie posnują nadziei na воскрешение, i prosi, kto Twojej łasce wyszedł z tego świata i dozwolił ubaczyć światło oblicza Twojego. Proszę Ciebie, zmiłuj się nad nami, aby zasłużenie udziału życia wiecznym, u jedności z Najświętejszej Bogorodzica i Panna Maryi, ze świętymi apostołami i świętymi, jak jest przed wieku podawali się Tobie, aby z nimi wychwalili i prosławiali Ciebie, raz Syna Twojego, Jezusa Chrysta. Раз Христос, Христом и у Христе, Тобе, Боже, Ojcze Всемогутny, u jedności Ducha Świętego, usia Paszana i chwała, raz u siebie i wieczny.
мы были заушены вольные от греху, и закования в шлях и спокою чекали исполнения счастливой любви и прийстя Збавця нашего Иисуса Христа. Вот Твое благодарство и милость и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Прошу не зважать на грехи наши, или на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, и дарить Его супокоем и едностью, які живеш і владаєш на віки вічні. Амінь. Супокой Пана, яка завжди буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближньому знак супокою. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, щасливі покликані на вечеру Його. Амінь. Я не варта, как Ты вошел в меня, а не скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя.
вспоминки Твоего Сына, ученика благодаря Его невыказанной любови, посприял нашему избавлению, раз Христа, Пана нашего. Дорогие, позвольте несколько слов вдячності за супольний наш час, який ми пережили разом. Не було, мабуть, такої можливості, урочистості, як так щиро від серця сказати дякую за святкування супольне з нагоди юбілею 550-ліття нашої парафії і за так само працю, за клопоти, з якими ми відчули, що достойно справилися і годно нам вдалося посвяткувати. Тому щиро я ще раз дякую кожному з вас, хто присвятив свій час, сродки, висілок, щоб наше свято було пригодним і таким утульним для всіх. І моцно вірю, що ось час святих місій натхнив нас до ось такого ще більш глибокого переживання нашого християнства і так само життя в парафіальній супольності. Розмовляв сьогодні навіть з нашими парафіянами, які казали, що закінчилися місії, і якась пустка така, да? Ну, якби, хочеться із новості в костюм, хочеться, щоб нечто відбувалося, далее, ось так, по інерції, да? А якби, ну, чогось не хапає. Я думаю, що ось такий голод, да, ось такий духовний, да, він має можливість реалізуватися в читанні Божого Слова, в супольній молитві, у пригожим таким християнським житті, у відносинах. Справді, я ось так само за прошлий тиждень, да, ну, такого відходняка, трохи було тиждень. Ось, давалося трохи довше і поспати і так далі. Ось, але вельми шмат пошел таких ось пригожих слов, и от святоров, так само, от гостей, и светских, ось, что свято пригожие, что все нам удалось, ось, щиро, так само хочу сказати, що вам всім ганаруче, що справді нам так пригожо вдалося посвяткувати нашу юбілей. Ви ще молодці, великі молодці, кожен з вас можна було всіх тут перелічувати по прозвищу, по імені і так далі. Ось, я думаю, що ви в этом речі. Ви всі ведаєте, кому і за що я вдячний, ось, і абсолютно кожному з нас, тому що ми разом це зробили, ось, і є чим ганаритися, тому що справді пригожне свято, да? Я в некоторые речі не вірю, що вони тримаються у деталі, да? Але практично на 99% все отрималося. Були некоторые такі нюанси, але це все ерунда. Ось, основне, то, що було, і возьмете спільне святкування, так само було пригожим, достойним і годним уваги. Ось, там не опозорилися, наоборот, показали, что мы можем разом сделать свято, и можем и молиться, как там Артур, наш миссионер, сказал, и дорожаться, и дорожаться. Да? Тому за это нам всем щиро дякую. При виході з костюма я покидав такі флеєрочки, не знаю, там зараз їх не бачу, наверное, або мені там, ну, здесь там лежали такі з юбілею, і ще, може, тримали, коли роздавали там адміністранти, при, як клали би камені у подножжя крижа, ось, там, про історію нашої парафії, такі коротенькі, ось, казав я, що книжку ми все ж таки не отважилися зробити, ну, і вона готова, вона зроблена, але надрукувати ми не друкували по певних причинах. Ось, я думаю, що ми ще і допрацюємо, і що зробимо правильно, так як треба, щоб справді показати так само нашу парафію, її історію годно і достойно. Це, я думаю, що в ближайшому часі. Ще год юбілейний триває у нас. Ось, пару речей ми ще не поспіли зробили, навіть ось у п'ятницю хіба хлопці закінчили могили, там ось поклали плитку зверху, ось тому так само вже можна виходити помолитися, здесь не треба християною за померлих помолитися у часі октави.
просили лишь прибольные могилы наших продков и святора, и светского человека. Тому, на гэтым тыдні адзначаем яшчэ у сераду 29 ліпеня ўспамін святых Марты, Марыі і Лазара, у пятніцу 31 ліпеня ўспамін святого Ігнація Лайоўны прэзбітера, у суботу 1 жніўня ўспамін святого Альфонса Марии Григорий, біскупа і доктора Касцёла. Уже я писал в Вайбере те самые объявы, которые читаю, уже их выслал ранее. 29 жнивня у Жупрана, который запрошал нас ksiądz Артур, наш миссионер, отбудется пилигрим, отбудется юбилей 150 год парафии, пробарся, не парафии, запутался уже, не парафии, Костела Жупранского, святых Петра и Павла, и так само консекрация Костела, потому что наш костел консекрованы был в 2010 году. А той костел 150 год побудованы, не был консекрованы. Значит, как бы алтарь, и не было намощения аллеи, и так далее. Просто люди молились, але 150 год не был консекрованы. Потому моя махчинность ksiądz Артур нас запрошал, и думаю, что варто туда поехать 29 жнивня, отбудется пилигримка, и молодежь не объявили. Уже, я думаю, что 30 человек молодежных записалось, уже, то есть из наших уже телефоновал. И будет, один автобус, или будет потребно, то и два автобуса, я ksiądz Артуру, вчора был ksiądz Артура, он каже, я кажу, что два автобуса будет, напевно. Он каже, я думал, ты шутишь. Я кажу, не шучу, ты запрашивай, приедем. Тому можно в закрытии записать, мне сказать, что я записываю, можно там позвонить у молодежной Татьяне нашей, которая в храме, и она запишет просто телефон. Да? И будет выезд 29-го, у 8:30 будет выезд с Молодечно, и здесь у 8:50, я думаю, что тут будет автобус, так само, коли костюм здесь тут затримается, кто захотел бы поехать, то так само, это уже будем глядеть, кто будет автобус, один, думаю, что в один вместимся. Тому захочу записываться, как там разом так само еще выдавать. Так само уже многие прочитали, что Каритас, как Минско-Могилевской архидиоцезии, это такие красный крест католицкие, многие кажутся, да, это не красный крест, но ли можно так лучше познать. Доброчинная организация, которая в католицком костеле есть, она международная, зачем не меньшая, чем Красный Крест, только что и на меньше дома и на наших территориях. Организует такой проект допомоги хатнім живёлам. Многие из нас уже таких кур сушек отримували минулые годы. И нашу парафию 20 комплектов в этом году выделено таких, как в прошлом. Это будут 9 кур сушек и 1 котел. Не все могут отриматься на такую допомогу, только те, кто на пенсии, люди с инвалидностью, и многодетные семьи. Когда отримать такую допомогу, треба будет позвонить до нашей Нины Колпаковой, что и нема, молодежные с мамой, и телефон подайте до объявок, что запытайтесь. Понятно, что я дома як поделить, але прошу, как сегодня не звонить. Это оказалось, что я почти позвонил сегодня, то есть уже звонил, прочитал, але как так само не участвуем сильно, может ли завтра, или сами, хотите, можете. А то потом скажете, вот, брат, ты сказал, что завтра звонить, но уже нам не хватило, да. Поэтому я можете так робиться, звоните сегодня, ты, кто позвонит, ты, пожалуйста, то так и отримаешь, да. Это что, твое уже знание. Для того, как отримаешь какую допомогу, это допомога лічиться, да, Карітас допомагає. Тим, хто потребує, тому потрібні будуть ксерокопії паспорта, яку самі зробите, опошня і передопошня сторонка, там, где фотографии, там, где по-русски написано, и сторонка с пропиской. Ксерокопия пенсійного посвідчення або посвідчення інвалідності, ці ж многодітної сім'ї. І
так само позднее, наступную неделю, после Святой Мши, будет Нина, это еще документы можно будет принести, где кто дозвонится, кому скажет, что хорошо на вас, то есть куры с петухом, вот, принести и позднее заполнить тут после заявление, и позднее, после 8 жнивня приедут, собственно говоря, и сами куры. Тому это уже позднее поведали. Так, еще пару слов про гроши, потому что мы собирали, из того, что собрали, что девчата наши собирали, что Татьяна собирала, то мы собрали 7450 рублей. Вот, так само ведомо, что іншие танцы, которые мы отдавали, складывали подчас миссии и так далее, и на протягу года. Ось, відомо, що вони йшли не тільки на речі, зв'язані з юбілеєм, але в сумі я тут підбив, скажімо, такий баланс зробив, що взагалі видатки, не ведаю, то, що мог, то, що у мене записано, я старався ще записувати, ми видали 22 650 рублей. Ось, не переживайте, есть у нас невеликий долг, там 205 297 рублей, потому что мы там молодежной парафии позычили. Я думаю, что это невеликая сумма для нас. Не треба її одразу віддавати, поступово. Я думаю, коли хто може, ось таким же чином, як ми передавали тут книги, чи можна в скарбонку, якое жадання, да? Это не спешить, але как вы видели, что столько грошей выдадено было, и могилы, и плитка, крыша, дякуючи добрым людям, Андрею Жижевскому, и Павлу Сташкевичу, да, задарма эта крыша тримали, да, история в том, что попрацевал для того, как прочесать, крыша раздроблена таким чином, что металличная, это, скажем, окантовка, мы ее подарку отримали, по подарунку, а то, что всередине, это дубовое сердце крыжа, это тоже крыш, который у нас тут стоял, мы просто прихожи обчесаны, помалеваны, пропитаны, и так само туди вставлено. И крыш, сама фигура Иисуса, это так само та фигура, которая была, дякуючи умелым рукам мастацким нашего парафиянина Виктора Чапского, ось дядуні Вероніки нашої, да, він його пригоже обмалював, да, і зараз маємо вельми пригожий криш, тому дякую так само ось за це усім добрим людям. Так, наверное, больше-меньше все. Жадаю всім доброго настрою, усім гарно, іменинницям пригожого святкування сьогодні. Якщо Артур казав, мабуть, смачної вечері, ще многі приїхали на транспорті, а ось там, почти що приїжджали, будемо з літургічної служби, вже кажемо, перепронемся, ось позднее я возьму микрофон, прочитаю молитву, поблагословлю транспортные сродки, позднее пошлите, а что же будет детям раздавать цукерки. Если можно будет так само пашку поставить, обниматься, размовлять, да, для нас специально. Уже не так скажем, як шмат людей було на свято, то так зовсім доступно, бо відомо там різні люди були. Ось, а зараз, так скажем, для нас. Ось, тому дякую, що ти з нами, що відвідуєш нас, що нас любиш. Ось, і пам'ятаєш, це справді такі солідарність для мене особисто така святанська, але і солідарність ось така християнська, спільність наша між людьми, це справді ось такі моменти пригожі, коли ми можемо створити таку активную супольность в католическом костеле, независимо от того, где мы находимся, да, си тут, си в Польше, си в іншому місці. Ось гэта такая лужність, вона завжди пригожа. Хотів я не шмат говорити, бо думаю, перед юбілеєм шмат говорив, але що трошки більше. Звичайно, ось там, прийміть Боже благословення.